Nie, to mi się nie rozbija, ale mnie to nie obchodzi, bo jest... La vaca Saturnita. La vaca Saturnita. Bo cappuccino siro. Cappuccino assassina. Assassini. Ból balonie lulole. Kulime otwórcina. Nie! Ból balonie lulole. Kabiale otwórcina. Boneka ambalabu. Tum sahur. Bombini kulini. Bul baloni luloli. Boneka ambalabu. Tripi-tropi. Rupa-trupa. Tripi-tropi. Yo mameo buffalo. Kulimeo.